Su diyeti tedavisiyle horlama ve uyku apnesi nasıl tedavi edilebilir? Bu video bilgilendirme amaçlıdır. Horlama ve uyku apnesinde tanı ve tedavi kararı mutlaka hekim tarafından verilmelidir. Uzun süreli su diyeti veya açlık uygulamaları doktor takibi olmadan yapılmamalıdır. Horlama ve uyku apnesi, üst solunum yollarındaki dokuların gece boyunca gevşemesi ve çökmesi sonucu hava yolunun daralması veya tamamen tıkanmasıyla ortaya çıkar. Metindeki yaklaşıma göre doku gevşekliği ve iltihabi şişliğe, çocukluktan itibaren vücutta biriken toksinler, ağır metaller, mikrobiyal toksinler, besin artıkları, ilaç kalıntıları ve geçirilmiş enfeksiyonlardan kalan artıklar katkıda bulunabilir. Bu artık maddelerin yıllar içinde özellikle boyun, dil kökü, yumuşak damak ve gırtlak çevresindeki yağ dokusu ve bağ dokusunda bir çöp yığını oluşturduğu ifade edilir. 4. Zamanla bu birikime karşı bağışıklık sisteminin sessiz bir inflamatuar reaksiyon başlattığı, bunun da ödem, kalınlaşma, gevşeme ve şişmeye yol açan serbest radikaller ve toksinler oluşturduğu anlatılır. Ortaya çıkan toksinler ve serbest radikallerin, yumuşak damak, küçük dil, bademcikler, dil kökü ve farinks dokularında kronik düşük dereceli iltihaba neden olabileceği vurgulanır. İltihabi hasarlar sonucunda dokularda şişlik ve gevşeklik artar. Gece yatınca yer çekimiyle hava yolu daralır ve horlama başlar. İlerleyen yıllarda tam tıkanma, yani apne ve kan oksijen seviyesinde düşmeler gelişebilir. 7. Günümüzde horlama ve uyku apnesini tamamen iyileştiren standart bir ilaçlı tedavi bulunmamaktadır. HIPAP cihazları hava yolunu açık tutarak semptomları yönetmeye yardımcı olur. 8. Metindeki yaklaşıma göre kalıcı bir tedavi için, üst solunum yolu dokularına hasar verdiği düşünülen toksinlerin ve artıkların vücuttan temizlenmesi gerekir. 9. Su diyeti tedavisi yapıldığında otofaji sisteminin devreye girdiği, yağ dokusunda birikmiş çöpleri, toksinleri ve artık maddeleri parçalayıp uzaklaştırdığı, iltihabı azalttığı, üst solunum yolu dokularını onarıp sıkılaştırdığı ifade edilir. Bu yaklaşıma göre horlama ve uyku apnesi azalabilir veya ortadan kalkabilir. Ancak su diyeti tedavisi bir tedavi uygulaması olarak ele alınmalı, sıradan bir diyet gibi görülmemeli ve mutlaka doktor takibinde yapılmalıdır.